Wyobraź sobie ogród, w którym najgroźniejsze nie są zwierzęta, tylko kwiaty. W północnej Anglii, za potężnymi żeliwnymi bramami z czaszkami kryje się The Alnwick Poison Garden. Miejsce, do którego nie wejdziesz sam, to nie jest ogród na spokojny spacer. Rośnie tu ponad 100 najbardziej toksycznych i odurzających roślin na świecie. Możesz wejść tam wyłącznie z przewodnikiem, a zasady są brutalnie proste. Niczego nie dotykasz, niczego nie zrywasz i nawet nie próbujesz niczego powąchać. Niektóre gatunki są tak niebezpieczne, że trzymane są za dodatkowymi zabezpieczeniami. A przewodnicy stale obserwują turystów, bo zdarzały się przypadki omdleń po zbyt bliskim kontakcie. To właśnie tutaj rośnie bieluń, roślina nazywana diabelskim zielem, która potrafi odebrać człowiekowi kontrolę nad własnym umysłem. Natura nie potrzebuje kłów ani pazurów, by stworzyć idealnego zabójcę. Czasem ubiera go w najpiękniejsze kwiaty,